lamdam asia thokpa yama tamchiba amasung tujungningai oiba thodok ama oina nupa amana masamaki nupibu mabukta thang chinduna amadi phumlen thangona mangak samkaktuna hatre thodok adu senariba mioi adu masagi maran jajabag loina police sangjakre hairiba thodok asi ngarang ayu pung 3:30 ta matamda Bishnupur police station gi manung chanba ningthokong ITI mamang lekai gi lamjai tawthabi pat haina khangnaba pat amada thokhibani hairi mapuroibana minung si khangdana hatpi khrabi nupi adugi maming Aisnam Ongbi Asa Devi kawi masagi sahi 15 rom sure mahakpo haliba mapuroiba adugi mamingna Aisnam Bigyananda sahi 13 apokpa Joy Mongol kawi thanga Aisnam lekai dagi haujikna ningthokong mamang lekai lamjai atawi pata pumsangda nga fabagi thabak tawduna leibani hairi thodok thofam dagi phangwa pawgi matung inadi mapuroibana tamchina hatpi khrabi Aisnam Ongbi Asa Devi na ngarang retin changnaba hi tonglaga chatlingaida mapuroiba Bigyana hi tongduna tanaraklaga asabu mug thang sorina ohmlak thinki madugi matungda hida taduna leiribi asabu phumlen thangona maksam kaklaga hatchibani hairi pawosna makha taribadi asa amadi Bigyananda nungsi mari lenaduna yumbal lambida khongdara matung haujik sahi 3 lom surabi masanupi amaga sahi 3 lom suraba masanupa amaga leire hairi thodok adu thokle haiba paw hektabaga Bishnupur district police kangbu ama mafam adu sangsinbaga loyana yengsinbagi thabak chathaki loyana forensic expert ki kangbu laktuna laikhidrabi asage haksang examine toro matung lokhatlaga rimsi medical sangda thamkhre thodok aduga mai leena Bigyan nandagi mathakta Bishnupur district police na case ama register tawgaloyana wahang pahonggi thabak sathari hairi kari maram gidamak thodok udu thokhibano haiba sapsabi paw hojik phawbi oina phangba ngamdri